Jilat kullakanaka. Adelante, hermanos. Ahora sí, vamos con la música. Déjame llorar, déjame sufrir, quiero olvidar mi primer amor. Déjame llorar, déjame sufrir, quiero olvidar mi primer amor. Sin pensar en mí, él se ha alejado, dejándome sola, llorando mi ausencia, sin pensar en mí. Él se ha alejado, dejándome sola, llorando mi ausencia. Eso. Así, mensajeros, toquen, toquen, pero sin llorar. Con otro amor. Yo la adoraba más que a mi vida, pero él me engañó con otro amor. Nunca él pensó que yo lo quería, que la adoraba con todita mi alma. Nunca él pensó que yo lo quería, que la adoraba con todita mi alma. Nunca pensaste, amorcito, que te quería, que te amaba. Después de enloquecer tanto, él me ha abandonado. Ojalá que él encuentre el amor que busca. Después de enloquecer tanto, él me ha abandonado. Ojalá que él encuentre el amor que busca. Así es. Ojalá que le encuentres otro amorcito. Lejos, muy lejos, estoy llorando, esperando que tú regreses. Lejos, muy lejos, estoy llorando, esperando que tú regreses. Anochecita soñaba contigo cuando yo estaba solita. Al despertarme estaba solita. Mis ojitos solo lloraban, mis ojitos solo lloraban. Música, maestro. Así Mario con esa guitarra. Así Asensio con ese acordeón. Dale, dale. Eso, Samuel. Si tú supieras cómo te quise, comprenderías mi sufrimiento. Si supieras cómo te quise, no se aprende. Eso sí, mensajeros de Yambo, toquen, toquen para que sufran. Siempre imitado, pero nunca igualado. ¿Sí o no, la golondrina de los Andes? Gracias. Ukhamata, yasta kusist'araktan jilat kullakanaka, kunja kusiskañasa, wakitixa Mensajeros de Illampu jaypanakampiwa kusist'araktan. Golondrinita, jaypasa jutant'awaraki, yasta jallt'awinakampi. Waliki Golondrinita, jalaniwayta Fiesta Aymara wakichäwiru, askinaki mas jallallt'atata, askirukipanaya. Bueno, buenos días, hermano. Con mucho cariño para los oyentes y también presente. Una vez más estamos aquí presente y trayendo más músicas para hacer bailar, para hacer para los que están acá presentes, para los oyentes también. Hermano, gracias, muchísimas gracias por invitarme. Recordando, ¿no?, los temas, ¿no? Amt'aptanaya, may may jallt'awinaka, ña kullakawi Golondrinita, qhawqhapachas juma jallint'awayxta. Sí, hermano, mucho tiempo sería quitarle tiempo, porque hablar sería mucho. Mucho, ¿no? Walik, walik, jay ukhamata Golondrinita, jisa kullakita Salomé, pas purt'aniway, a ver, jilata Asencio. Aski urukipanaya, kamisaki. Bueno, hermano, aruntt'asiñäni, ¿no? Churu, purt'anipti, hermano, chay sábado. Pues, hermano, ¿no ve, hermano? A veces armasiñjamäkir auditorio, siempre akaru qalltawapti, hermano, ¿no? Tukt'asirutañ, como taqi provincia arunt'ata, hermano, khitinakas kuñt'apxita. Tiemponaka tukt'asxapxita, hermano. Ukankispa, hermano, arunt'asiway. Walik, jilata Asencio, kankar jilata Mario. Jayapacha chhaqawayxtax, hermano. Ukhamawa jilata, jumaru arunt'am nayraqatana, ancha jumanaka arunt'atapxa. A ver, Ricardo, kawkhankaskis arunt'atapxtawa, a ver, Juanita, a ver, waljanipxtawa, irnaqapxarakta aka Radio San Gabrielan, jumanaka arunt'atapxtawa, ukhamar jilata Porfirio Aruquipa, kawkhankasktas jilata, pax mandolín tukt'añ yatiraka, a ver, Herberto Vargas, waljan, a ver, amigos, khitinakati ist'apktaxa, arunt'atapxtawa, janiw amthapimjamakirakiti, awispax lakats mak'ax janikjamakiwa ratukax aruspayañjamaxit. Walikiwa, a ver, arunt'awayañäni, provincia Ingavi, a ver, Jesús de Machaca, kusarus arunt'awayañäni, provincia Camacho, Pacaje, a ver, kusanakar, a ver, arunt'awayañ, qawqhaniti ist'apka radio jupanakar arunt'ataw. Ukham arunt'awayañäni, jila jumarux sarantayaskakim sañäni, kullakitanakas akankapxi, irnaqapxchis, jupanakarus arunt'ata, nayrar satatakiphan sañäni. Jay ukhama jilata Mario, jaypa, yasta ukan guitarra, ukan, pero, a ver, jilata bandolina, jat'int'arakta. Aski urukipanay, jilata. Como que, hermano Freddy, ukat purt'ankipana, aka Fiesta Aymararu, ¿no? Aka sábado, sábado, mistaski, entonces, taqpach juman arunt'atarakita, hermana Juanita, sí, chhaqatay. Chhaqiwa, chhaqiwa. Pero mistanini, ¿no? Mä vacacionampinas mistawarakchi. Maran yasta chikacht'asxani. Ah, está pues. Ah, waliki, entonces, no, vas, sábado mistkipan, sí, entonces, qarichiraki. Bueno, pues, taqpacha 20 provincia arunt'ataski, akar purt'ani grupo Mensajeros de Illampu, y también taqpacha provincianakar arunt'arkarum kuchilt'ayiri mä timita purt'asinta. Walik. Ah, entonces, bueno, pues, hermana Salomé siempre como yanapt'asipkarakita, grupo Mensajero, igualmente. Hermano Sinchu, hermano Mario, kunaka arunt'ataski, purt'ayaskta. Walik jilat, ukhamata yasta aruskipt'awaraktan, jis kullaka Juan, yas jutxirinxa, yasta tuqin ña purnuqtanini. Estoy recargando las pilas, yampi jilat kullakana. No, waliki, jay ukhamata Mensajeros de Illampu, jay jupanakampi kusist'askaraktan, kunatixa sapa sábado, jupanakax nayra pachanakatpacha, jiwasampi chikt'ataraki, kawkiti Radio San Gabriel, khaysa Sopocachi, tuqin, jikxataskan jay uka tuqitpachay jupanakas jutant'apxaraki. Jiwasanakasti kust'awinakampi sarantakipuñäni jilat kullakanaka, kullakit, jallint'akipunimaya, markachinaka ist'apxarakitam. Adelante, hermano. Bueno, muy buenos días. Y quiero hacer llegar un saludo cordial al hermano guitarrista también, Arturo Esteban, ¿dónde estás? ¿Por dónde te encuentras? Para ti esta canción, con mucho cariño. a la familia Esteban, a Isla Suriqui vamos a hacer llegar, y también a familia Limachi, y también a familia Salas, que me conocen, Golondrina de los Andes. Sabemos llegar por allá a las islas que me conocen con nombre de la Golondrina. Con mucho cariño, este tema que dice, Altupatat uñtaniways mamita. Vamos con la música, maestros. Ahora sí, así es. Se sufre, pero se aprende. Altupatat uñtaniways, ay, mamita, laqay urpuway chiqayawayta. Altupatat uñtaniways, ay, mamita, laqay urpuway chiqayawayta. Jumat tumpiri jutañkamasti, mamita, pukusay pirunituway. Jumat tumpiri jutañkamasti, mamita, puku pukusay pirunituway. Jatasiri katuristay, mamita, chalarupiniw chalgiristay. Jatasiri katuristay, mamita, chalarupiniw chalgiristay. Kunatakis wawasistay, mamita, puku puku tapapartu. Kawkitakis wawachistay, mamita, puku puku tapaparlu. Música. Altupatat uñtaniways, mamita. Laqa urpukiw chaqayawayta. Eso sí. Machañaw jutitu. Cholita ya niñita, 1001tita, 101tita, machañ machañaw jutitu. Pollerita pallqu pallqitu, mantita chaqcha chaqchitay, cholita tarakiñitay. Pollerita pallqu pallqitu, mantita chaqcha chaqchitay, cholita isliñita. Ay, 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 cholita isliñita. Ay, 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 cholita isliñita. Así la vamos. Eso sí, mensajero Hijas del Yampo. En vivo, en vivo. Así canta la golondrina. Siempre con nuestra música aymara. Cholita yanañita, waranqaman maytita, patankaman maytita, machay, machay ñawkutitu. Cholita yanañita, waranqaman maytita, patankaman maytita, machay, machay ñawkutitu. Pollerita pallqu pallqituy, mantita chaqcha chaqchituy, cholita taraqiñita. Pollerita pallqu pallqituy, mantita chaqcha chaqchituy, cholita isliñita. Ay, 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 cholita isliñita. Ay, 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 cholita isliñita. Música, maestro, como siempre. Mario con esa guitarra. Kawkirusatay, wawpalumistay, jananayastay, jantasiwajistay, ukataraki, jichhakunkasmay, nayan munata, wawpalumistay. Kawkirusatay, wawpalumistay, jananayastay, jantasiwajistay, ukataraki, jichhakunkasmay, nayan munata, wawpalumistay. Jank'akankaki, jawisa waqistay. Jank'akankaki, yati yati waqistay. Janipiniway, mati mati, nayan munatay, palumita. Jank'akankaki, jawisa niwqistay. Jank'akankaki, yati yati niwqistay. Janipiniway, armarkiris mati, nayan munatay, palumitay. Música. Esta canción, letra y música de la golondrina de los Andes, como siempre. Eso sí, bailando, gozando, así, así. Khitinlaykusay nar rikañista, kawkinlaykusay nar armasista, janipiniway armaskirismati, nayan munatay, palumi. Khitinlaykusay nar armasista, kawkinlaykusay nar rikañista, janipiniway armaskirismati, nayan munatay, palumitay. Música, maestro. Así se sufre, se aprende. Suxtasim, muytasim, q'aru, kupiru, kullakita. Eso sí. Se acaba.